Gospodar, Devla amareja, kobor i tano baro hem slavno tlo anav ki celo phuv. Tu vazdingjan tli slava upreder o nebesija. Taro muj e tikne čhavengoro hem e tikne maksimengoro, koj pijena pe dajendar tut, zacvrstingjan tuke sila baši tle dušmajna, za da te čhive len te kjutinen o dušmani hem o odmazniko. Koga dikhava tle nebesija, o delo tle naengoro, i mesečina hem o čerina so čhigjan len, soj tano o manuš, za da te spomnine tut baši leste? Ili o manušikano čhavo, za da te posetine le? A tu kergjan le samo hari potele taro angelja, hem dengjan le slava hem čest. Čhigjan le baši gospodari upreder o delja tle vastengoro, hem sa čhigjan leske teleder o pre leskere. Sa o bakre hem o guruva, hem o polska zvera ko odova, o nebesna čiriklja hem e moreskere mače, hem sa so nakhela e moreske ko drumija. Gospodar, Devla amareja, kobor i tano baro hem slavno tlo anav ki celo phuv.